Where you from for Ghana? From Kwanza. For Ghana, you for come for Ghana. How long wey you don dey? Bro. How long wey you don dey Europe here? I dey here 20 years. 20 years now. Yes. Since when you dey here for 20 years, you don go Ghana once? Napoli here. You don finish Ghana? Ghana, I don't know how to go my back. Okay, you don't know how to go back to Ghana. But if you see help now to go to Ghana, you will be able to go to Ghana. Yes, I go, bra. Okay, wetin be your name? Wetin be your name, your real name and your surname? My name, Kojo Simo. Italy, Editor Yona Di Simo. Kosi, if you go ask my name for my mama, understand me well. Okay. But I get another name, Yeboah, Italy. But that Yeboah, a man help me. I take his name. Okay. Now, where you dey stay now? I sleep under the bridge. Under the bridge, how you dey stay now? Yeah. Since how long wey you dey sleep for under that bridge? No, 1 month or wait, but I get house. Man, bro, I help many people. They leave me there. Okay, you get house, you live, you help many people. They come pursue you comot for the house. Yes. So they come pursue you enter other bridge. That's why I come. But now you need help, the help of Ghana to help you. Okay. Because of your condition wey you dey. No be only you. No, talk about yourself. Wait first. Okay. You are talking about yourself now. Okay, okay. So now you need help. Make Ghana people, if the Ghana people call you now, they say they want to help you. Are you ready to change for this condition you are now? Yes or no? If they help me, I'm nothing. Okay. Since now, are you working? No. No, why not? You dey work? Why I sleep under the bridge? Doromi, Sotho-Ponto. Now you, This morning, no, it's not my fault. It's your fault. But because of the condition wey me dey see you now, you get big problem. Problem you dey one, too much of drink. It is true, but I think too much. Because of, no, no be say na frustration. Yeah, yes. Na based on the frustration say you dey street, that dey make you dey drink, over drink. So you no come know yourself again. Yeah, and now you are not, no, you will not. You want, you say you want, it's only God have power from you to take your soul. Now I see my face, I change. I don't want like this. But I sleep under the bridge. Okay, now you need the help of Ghana. Make Ghana people help you. Okay. Carry you come out for this situation where you dey so. Okay, bro. Because this video wey I dey make so, I want, so Ghana people wey dey Napoli, other Avellino, so they go see you wey know you. So they go see tell people wey they know. So you need help. I don't get strength, bro. So anything you do, do. I work. I want to work. Okay. Why I sleep there? Okay, you want to work. Yes. Okay, that is good. You want to work. Yeah. Okay. Because this video na me go send am. I get strength to work, but I sleep there. Why? Okay. Okay, thank you very much. So I go send this video. Thank you. So my people, wey wan listen to this message, this matter now na Caserta, Napoli for happen for Avellino, other bridge for Avellino, na e for happen. This man na Ghana e be. So he need help. So who know say go fit help am? Azzano. Okay, they say Azzano, other bridge, na this matter for happen. Although this man need help, he's from Ghana. So the condition wey e dey now, definitely when I take see am, I no like the condition. So who get any Ghana person wey get sympathy, make e help am for this condition wey e dey. So e need help. So na wetin I wan try to talk be this one. So this video, abeg una share am.